Number one podcast in Sabah. Legit! Promoting Tarap, Poso and Amplang to the next level. This is Kinabalu Podcast. Baik, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Koperasi Keluarga Tai Sing Lumbating, Kota Bulut Berhad, sebuah koperasi yang berteraskan kebersamaan, kemajuan dan kesejahteraan komuniti. Dalam episod kali ini, kami akan berkongsi isu-isu semasa yang berkaitan dengan KWSP seperti perkhidmatan caruman KWSP untuk usahawan, pekerja sendiri atau siapa-siapa saja, kerana kami percaya akan kepentingan simpanan untuk hari tua yang kukuh demi kesejahteraan masa depan anda. Koperasi Keluarga Tai Sing Lumbating bukan sahaja sebuah koperasi tetapi juga rakan perniagaan dan keperluan harian anda. Kami menyediakan stesen minyak untuk memastikan perjalanan anda lancar setiap hari, kedai runcit dan pelbagai barangan keperluan harian pada harga berpatutan. Pangkis. Kihui. My trouble, darling. Muli karena pataran yang rasu Sumarat oleh doho Biru pagi pada hari tanam Mulai kita mengintang rawayan. Assalamualaikum what up people, saya Ricardo Dan saya Kenny. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast di Sabah. Legit. Dan kita bertemu di latest episode bersama dengan Kinabalu Podcast pula kali ini. Ya. Sebab kita berkolaborasi bersama US Embassy untuk episod-episod yang sebelum ini. So dia rasa macam lain sikit. Ya, macam lama anda berada di studio Kinabalu Podcast. Betul. Ya. Sebab di sana dia agak family friendly. Tapi episod kita kali ini pun family friendly. Sangat. Ya. So kau jaga saya Ya, nanti kau punya mulut memang selalu pandai terlepas lah. mulut kutur. So kali ni episod sangat penting bagi aku dan aku mau banyak belajar pasal ini barang. Sebab aku sudah terpilih tetap dan berpencen. Bukan kau saja, saya pun sama. Kebanyakan orang pilih itu. So kita mau tahu beza ni. So kita akan cerita pasal KWSP sebenarnya. So kita mau tahu adakah dia lebih baik ataupun dia tidak baik ataupun apa kelebihan-kelebihan dia. Tapi untuk bercakap itu kita memang tidak capacity sebagai orang bilang experts lah. Kita bukan expert. Kita bukan expert lah. Kami cuma jangan cakap lah. Apa? Pembahas sajalah. Kita isu ini bekas mencarum lah kan. So untuk hari ini kita ada satu orang bilang the main person yang handle di Kota Marudu ini juga di KWSP Kota Marudu. Apa KWSP kan? Kumpulan wang simpanan pekerja. Kau dah tahu kan, kau baru mau cari kumpulan wang simpanan pekerja. Sebab saya tetap dan berpencen kan. Okay. Saya lupa. Alright, never mind. Tapi KWSP dia adalah dia yang handle di Kota Marudu ini dan sudah berkhidmat sudah cukup lama. Ini yang kita mau cerita dengan the one and only Tuan Josli Tai Sing. Selamat datang ke Kinabalu Podcast, Tuan Josli. Ya, welcome. Ya, terima kasih. Ya. How are you feeling today, Tuan? Macam gemetar juga nih. Berhadapan dengan dua yang apa ini DJ yang jangan yang gemetar. Jangan gemetar. Buat macam kami yang mau dididik nih, kami anak murid di sini. Jadi Tuan Josli, pertama sekali kami sangat menghargai kerjasama kita untuk yang episod ini, yang mana saya difahamkan Tuan Josli adalah untuk beberapa bulan akhir ini akan berpencen bersama dengan KWSP. Sebelum apa-apa kita pergi KWSP ini, kita tanya macam-macam, kita mau tanya pasal ini saraan dan sebagainya ni. Kita kenali dulu Tuan Josli. Boleh. Tuan Josli Tai Sing ni berasal dari mana? Okey, saya sebenarnya dilahirkan di Kota Marudu. Okey. Saya dilahirkan di Kota Marudu dan sempat sekolah di sini sehingga darjah 3 kalau saya tersilap. Okey. Di sekolah mana tu? Di SK Tegaro. Tegaro. Dekat juga sini nih. Dekat saja. Dan lepas itu bapa saya hantar saya bersekolah di kampung asal lah. Bapa saya di kampung Teginambur. Kota Bulut. Iya. Okey. So daripada 74 sehingga 76 saya bersekolah di SK Taginambur, Kota Bulut. Ya. Dan selepas itu mengambil pendidikan sekolah menengah di SMK Arsyad
Okey. Daripada 1977 sampai 1981 lah. I Ya, see. di sana. 81 saya belum juga lahir. Laut 82 baru saya lahir. Saya belum lagi. Dia belum kena buat lagi akhir. Okey, jadi Tuan Josli habis pendidikan di sekolah menengah sana, adakah bersambung lagi pembelajaran itu? Okey, disebabkan saya bukan pelajar terbaik macam Kenny, macam Ricardo juga. Tidaklah. Saya pelajar yang biasa-biasa saja. Jadi keputusan pun orang bilang cukup-cukup makan. Okey. Ya. Kemudian masa itu sebab abang saya masa itu pun saya anak kedua. Baik. Kemudian abang saya masa itu dia pendidikan dia pun tidak sampai ke mana lah. Okay. So tidak ada satu orang bilang role model ataupun contoh lah. Okay. So saya meminjam contoh orang lain lah. Okay. Macam sepupu begitu. So saya sudah tanamkan untuk belajar. Tetapi Yang mana sepupu ni dia meneruskan. masa itu sepupu saya sudah UiTM lah. Sudah keluar daripada ITM. Okay. So saya tanamkan saya punya Niat. dalam hati saya niat tu untuk mau belajar. Baik. Okay, lepas itu oleh kerana keputusan itu tidak bagus, jadi saya terpaksa. Masa itu saya masih ingat lagi tu Ricardo. Saya dengan seorang teman saya orang Soronsop. Okey. Dengan berani saja tu, kami masuk dari satu office ke satu office. Cari Cari kerja. Termasuklah Bapak Ricardo tu di sana Yayasan Sabah. Di Kota Merdu lah masa tu mau cari kerja. Dia di Yayasan Sabah musim itu. Okey. Saya ingat lagi saya pergi jumpa kami sama kawan saya ni pergi jumpa. Okey. Berani sajalah. Kita tanya ada kerja kat sini ada. Kurang lebih begitulah kan. Baik. Jadi setiap pejabat kerjaan lah di Kota Merdu masa itu. Musim itu ini pekan lama lagi nih. Betul. Jadi kami masuk saja. Jadi orang bilang musim itu tidak rasa malu lah itu. Tebalkan muka lah. Tebal muka, ya kan. Jadi masuk saja, jadi tidak ada. Jadi sebab musim itu mana kita tahu kan. Sebab biasanya yang keputusan itu akhirnya di ibu pejabat juga betul kan. Betul. I see. Tapi bagaimanapun itu ada satu pengalaman yang bagus. Dan walaupun tidak dapat, tapi itu tidak mengecewakan kami lah. Okey. Dan akhirnya kami teruskan dan pergi di Kota Kinabalu lah untuk mencari pekerjaan di sana. Masa itu. Dan dapat di KK. Masa itu pernah juga saya pergi dan begitu juga lah kerja pergi dari satu kedai pergi kedai dan akhirnya saya dapat kerja sebagai security. Okey. Tapi saya ingat security itu yang jaga di bank lah. Sekali pula saya kena yang jaga satu kawasan tu yang sekarang kena panggil Bandaran Berjaya tu. Oh itu ayah yang paling bikin takut punya tempat. Ya. Jadi bayangkan itu gitu Kenny, Ricardo, musim itu umur saya dalam sekitar 16 tahun lah. 16 tahun dan saya kerja sebagai pengawal keselamatan. Dan dia bagi saya tu senjata dia tu pakai tu rotan saja tu. Rotan saja, kurang lebih macam inilah, besar sedikit panjang. Dengan persenjataan itu mengawal itu kawasan Bandaran Berjaya. Okey. Bayangkanlah. Jadi saya bilang sengsara juga ni saya bilang kalau begini. Lepas tu ketua itu sudah bagi maklum. Okey, saya bagi warning. Kalau kamu berhenti selepas 2 minggu kah, 3 minggu kah, dia bilang sebelum gaji itu kalau berhenti kamu terus tiada gaji dia bilang. Dia kasih set gitu terus. Jadi mesti genap 1 bulan berdapat gaji. So bila pengalaman saya tu start jam 6 petang sehingga saya punya shift tu sampai 6 pagi. 12 jam. 12 jam kerja. Saya bilang masa itulah saya macam gini pula sengsara kerjaan ni saya bilang. Jadi saya pun fikir begitu. Cukupkah 1 bulan? Tidak sampai, tidak pagi tahan. itu malam itu saya di dalam dilema berfikir macam mana begini-gini. Akhirnya saya buat keputusan pagi itu berhenti. Saya pergi cari kerja lagi. Saya pergi di Hayat lah, pergi di Toshiba lah, semua pergi kan. Lah. Jadi akhirnya tidak rezeki lah pada masa itu. Baik. So saya pun sambil daripada saya menunggu sampai begitu lama tidak gaji, bagus awal-awal saya berhenti lah. So saya berhenti juga pagi itu. Keesokannya dan hantar itu uniform dan kena marah lagi. Tidak tahan Kenapa tidak tahan? Kadang marah bilang, kamu ini bilang bikin kotor kami punya rekod saja dia bilang. Alamak. Masih balik itu uniform bahkan masih balik itu lah. Jadi
berhenti dengan cara yang bagus lah kan. Yalah. Ya. Lepas itu balik kampung lah. Saya balik kampung di Tagaro. Dan untuk makluman Kenny dan Ricardo lah, di Kota Meruduk macam itu, saya ada satu perpustakaan. Saya rasa di sini di Pekan Lama. Ya, Ada satu perluan. Jadi saya perlu datang di sini sekali seminggu untuk mencari itu iklan lah. Iklan berbeda tu. Sangsara juga Iklan dulu kerja. Sangsara. Bayangkan tu tahun 82. Dari surat Belum- kabar ke itu? Ada. Saya baru lahir. Udah kabar. Dia tapi itu lama-lama sudah kan. Tapi mana lagi dulu Ya. belum lagi macam sekarang kan. Ya, laju. Nah, jadi terpaksa pergi dan cari sana dan saya dapatlah satu keretan di sana yang dia bilang kursus pengurusan koperasi. So itu diadakan anjuran Koperasi Rakyat Sabah atau Koras. Itu dibuat di Keningau. Di Keningau. Jadi ini sebenarnya untuk semuanya ahli-ahli koperasi lah. Tetapi yang tidak kira lah sama ada dia ada pelajaran ke tiada, at least dia ada ahli ke koperasi, dia bilang dapatlah. Tapi kerana kami masa itu mungkin kerana ada SPM diterimalah. So kami pergi di sana belajar selama 9 bulan lah Di Keningau. Jauh juga. Ya. Pertama kali saya pergi di Keningau musim itu. So apa yang dia punya intipati di dalam pembelajaran itu, kursus tu? Dia belajar tentang undang-undang koperasi. Dia belajar juga tentang perakawanan, pemasaran, semua itulah subjek yang berkaitan lah. Saya sebenarnya sangat berminat tentang istilah koperasi sebab saya memang tua pun ada koperasi. Kebanyakan orang ni diorang ada koperasi apa ini koperasi ni sebenarnya. So actually intrigue me to actually get to know what is a koperasi because some koperasi adalah sangat-sangat besar tau. Ya. Dia betul. joint venture to into international punya company. Sangat besar. Ya, betul lah. That's the thing. What is a koperasi? Boleh tanya. Jadi Kalau mungkin lah saya masih ingat lagi, koperasi itu dia macam dia perkumpulan satu golongan lah kan, orang kampung untuk menggunakannya secara berkumpulan untuk mendapatkan menaikkan dia punya taraf hidup lah. I see. Dia memberi servis kepada golongan yang sama itulah. So berbanding satu orang, dia kasih kumpulan untuk melakukan sesuatu lah. So, untuk kepentingan bersama. So penjanaan itu lebih besar daripada satu, bagus dua, daripada dua, bagus empat, lebih kurang begitulah. Dan kelebihannya kalau koperasi ini dia adalah bantuan kerjaan lebih mudah untuk dapatkan bantuan. Sebab dia memang ada dibajetkan dalam bajet negara. I see. Oh wow. So dalam mau tanya lah kan, dalam koperasi itu kira whatever business yang boleh menjana kewangan lah begitu untuk sama-sama benefit from it begitu kan? Iya betul. I see. Ya. Contohnya kalau katakan kalau koperasi itu macam kedai runcit lah kan. Jadi ahli itu dia mendapat barang di sana dengan harga yang biasa lah. Lepas itu selain daripada itu nanti dia akan ada bonus lagi untuk pembelian dia gitulah. Selain daripada itu dividen untuk saham dia. Sebenarnya dia ada gitulah tujuan dia sebenarnya. Yang penting keperluan ahli itu dapat berilah. Gitu. I see. So kita berbalik kepada cerita perjalanan Tuan. So after selepas 9 bulan di kursus koperasi macam itu, mengandung 9 bulan. betul. Cuma juga 9 bulan kan. Pandai juga dong buat kursus macam mengandung. So selepas 9 bulan tu ada lagi macam internship ke apakah di mana-mana syarikat ke macam mana itu? Biasanya kalau kami akan buat praktikal lah kepada koperasi-koperasi lah. Saya pada masa itu dengan satu kawan saya orang Goshen. Kami buat praktikal di koperasi serbaguna Panaitan kah? Kalau saya tersilap. Di Panaitan. Jadi kalau mereka bermusyawarat, kami akan hadirlah. Hadir, pantau, tengok, bagi guide orang semua. Betul lah. Faham. Dan selepas itu kami akan tulislah macam tesis lebih itu. Tapi job ini report lah kan dan kembalikan. Dan lepas itu syukurlah lulus juga. Saya lulus musim itu. Kalau saya tersilap
saya best student lah. Oh. Masa itu. Hey, rezeki di situ. Daripada yang biasa-biasa dulu masa sekolah menengah kan jadi luar biasa di koperasi. Mungkin jiwa tuh di situ lah. Betul. Kemudian yang menarik dia tuh waktu saya peperiksaan akhir tuh di sana kebetulan masa itu saya interview karena panggilan interview di KPD Inanam. Oh, oke. So lecturer saya benarkan saya pergi pagi untuk pergi interview dan saya skip itu exam. Jadi petang itu baru saya exam lah malam. Jadi saya pergi interview di KPD Koperasi Pembangunan Desa. Ya, betul-betul. Di Inanam. Okay. Dan lepas itu tapi lucu juga saya musim itu. Saya pergi interview naik bus. Saya pun tidak tahu sebenarnya di mana tu bus stop Iya, mana bus mau ambil? Jadi saya turunkan sana di Pekan Inanam. Oh ya. Saya limpas sudah tu yang KPD, yang kalau sekarang itu yang Bataras lah di Gelonggong tu kan. Itu saya tahu. Lampai sana baru saya jalan kaki pula pergi interview. Interview berpeluh sudah. Iyalah. Berapa jauh itu? Berapa menit tahu? Tapi orang kampung kan. Ketara betul tidak tahu apa-apa. Semua kita orang kampung ini. Ya, sama Pak. Lepas tu interview, syukurlah mungkin saya tidak tahu macam mana, tapi saya dapat menjawab. Kemudian tu lepas saja interview pagi itu, kelang kabut lagi saya cari bus. Sebab mau kejar itu exam. Oh, exam. Betul. Jadi lepas tu jumpa satu minibus. Saya sudah bagi tahu saya pergi di Keningau, saya bilang. Okey naik bilang. Lepas tu bila saya nampak arah jalan dia pergi sebelah Ranau, saya bilang, "Topindai, saya mau pergi Ranau, Keningau." Dia bilang, "Hah? Keningau? Bukan Ranau kan?" Dia bilang. Alamak. Saya kalang kabut ini, saya mau exam ini, saya bilang. Lepas tu dia kasih berhenti saya, lepas tu dia bagi duit. Okey, kau cari taksi, dia bilang. Jadi dia terpaksa dari Ranau. Bukan tidak juga. Barulah di nasib baik baru sampai Inanam. Okey. Baru sampai Inanam lah. Jadi saya naik taksi. Balik lagi pergi stesen. Baik lagi pergi di KK. Cari dari lagi. Sana itu terus kelang kabut lah sampai di Keningau dan terus saya ambil exam lagi lah. Keningau Union Transport KUT dulu. Bukan, saya tidak naik itu lambat itu. Kalau itu yang Pinampang. Itu lambat itu. Saya naik itu apa? Saya naik itu minibus Pirate. Itu. Dia guna tu Land Cruiser Land Cruiser. Laju kan. Ya betul. Itu masa punya Grab lah, Maxim masa betul, itulah. Ya. So kita cerita pasal apa ni sudah masuk di KPD. Diterima masuk di KPD. Lepas itu kemudian baru saya tahu yang saya dapat di KPD lah. Wah. Lepas itu kerja lah. Itu musim Ricardo tahun saya masih ingat lagi 9 hari bulan 5 1983 saya lapor diri. Iya. Wow, that's such a long time ago, man. Itu memang belum sampai 18 tahun umur saya, tinggal 1 bulan lagi lah mau genap 18 tahun. Saya sudah kerja lah. Saya kupas-kupas sikit lah zaman-zaman dulu dan sekarang. I think 18 years old nowadays and dulu sudah 16 tahun sudah jadi security, bayangkan tu. Tengok. So it was like macam didedahkan awal kepada yang pekerjaan yang dewasa kan. Iya, dan juga orang bilang mandiri ni mandiri yang sendiri untuk berdikari dan sebagainya. Yes. Yang mana ada sudah offers yang sebegitu Betul loh. Macam sekarang 18 tahun masih begini melintang tu telefon begini, main game ML. Ada orang terasa nama. Nah, saya pun sama juga. 18 years old when I think back kan, apa yang saya buat? Apa yang saya buat? Saya baru belajar kereta. Lepas tu duduk rumah, apa lagi dibuat ni? Nggak tahu. Main game dengan orang-orang dulu yang saya main bola lah kali 18 years old. Tapi dulu orang sudah try to look for nafkah and cari yang stability Kami punya generasi jenis yang tahan lasak lah. Memang tahan lasak. Betul, memang tahan lasak. Tahan lasak, tahan hati, tahan kuyak. Tapi saya mau defend sikit lah. Saya masa tu saya 18 tahun saya ada jual manggis sama durian. Itu lagi bagus kan. Kasih naik sikit lah. Bukan dia lomba bapak dia. Ya, tolong dikebun lah. Jadi balik pergi ke Keningau tu. Macam mana tuan kasih tahu yang diterima masuk apa semua ke KPD? Lepas itu KPD itu pertama sekali di mana office masa di Inanam. Terus di Inanam lah bekerja di sana lah. Sebagai saya sebagai masa itu maintenance clerk.
Maintenance club. Maintenance club ini yang jaga itu bangunan lah. Semua begitu. Maaf saya bertanya Tuan. KPD sudah dimasukkan betul? Ataupun Tidak, macam mana? masih ada? Masih lagi sampai tu. sekarang ya. So sebab saya nampak dia punya produk-produk lah, contohnya macam desa. itu anak syarikat dia. Anak syarikat kan. Ya. Macam susu-susu kita dulu dari desa, orang yang keluar. Lepas tu ada ayam-ayam betul. kan yang produk-produk Cold storage. cold storage dan sebagainya. Saya sebenarnya mau tahu apa ini KPD. Pada asalnya saya tahu dia dulu ada di bagian nampak hardware tu, bagian sana kan. Oh, sana pula tu. Yeah, Kompleks KPD itu sana dulu. Yeah, it was there before. Dan saya selalu mengantar saya punya makcik juga di situ, ikut saya punya pakcik. Kerja KPD ada orang. Ya, so di belakang tu kadang-kadang ada kambing, Betul-betul, ya. kan ada sapi, ada rumput-rumput, ada macam sayur-sayur. So boleh terangkan Tuan sebelum kita pergi Tuan punya apa sebenarnya dari segi orang bilang kementerian macam mana, kenapa dong buat kalau tidak silap saya KPD yang diimplement oleh Datuk Haris mungkin Kerajaan Berjaya. Datuk Haris kan zaman itu. Itu adalah salah satu daripada organisasi Okey. yang dibentuk untuk memajukan masyarakat lah. Okey. Contohnya macam KPD, Kawan Nelayan, Yes. Kosan, Ya. Safoda. Oh ya. Semua ini zaman. itu antara Ini zaman semua berjaya badan-badan ni kan? itulah ya. Oh, wow. So, kalau KPD itu dia lebih kepada pertanian lah. Baik. Korporasi Pembangunan Desa dia bilang. Okey. Ya, korporasi lah. Okey. So antara satu yang dia lebih kepada pertanian. Kawan nelayan perikanan. Perikanan. And then kosan itu dia yang belia lah kan. Belia. Mas sampai sekarang ada juga sana kosan, Ya, masih ada lagi. Ya, masih Wisma ada lagi, kosan dia bilang tu kan. Oh, ada lagi tu. Tapi sudah dia berubah sudah. Berubah kan? sudah lah. Oh, I see. Yang kasut itu kosan lah tu. Ya. Pakaian seragam sekolah tu Ya. kosan lah tu. Ya. Asal saya ingat kosan itu. Betul. Kalau KPD itulah yang pertanian, tapi dia ada syarikat juga di bawah KPD Holdings. Okey. Itu macam yang macam sebut ayam tadi tu, Okey. desa hatchery. Oh, hatchery. Okey. Kemudian kalau yang susu tu desa cattle. Okey. Ya. Desa cattle. Lepas tu kalau yang Itu Colsert- desa dairy farm tu anak syarikat ke tu? dulu ya. Ya dulu kan. Semua itulah Markisa semua tu Ya, dulu ya, lah. Markisa. Oh, Markisa. Ya, Semua ya. dulu ya. Wow. Tapi saya di yang KPD proper. Okey. Saya petugas yang macam saya bilang tadi maintenance clerk, tapi dalam 3 bulan saja. Lepas tu saya pindah pergi jadi kerani account lah. Kerani account. Nasional ya. So, KPD proper meaning the HQ lah. Proper itu yang tidak berkaitan dengan Mana-mana cabang. keuntungan. Oh, I see. Dia lebih kepada macam jabatan kerajaan lah. Administratif je lah. I see. Okey. Dia tidak melibatkan, dia tidak cari untung lah. Okey. Tapi tuan masa tu cari untung kan? Bergaji. Bergaji. Ya. Saya mau tanya tuan back then. Boleh ya. Berapa gaji tuan pertama yang mula kerja di KPD? Ya, yang Dulu saya suka mau tahu ni. Ya. Dulu dia punya gaji kan Ricardo, Kenny, yang saya masih ingat scale gaji kami pada masa itu macam guna SPM lah. Okay. Jadi kena panggil C11. Okey. C11 C11 lah. okey. C11 lah. And then dia punya basic 395. Oh. 395. Ya. Pada masa itulah. Jadi cek pertama saya yang saya terima, kalau saya masih ingat lagi 461. Ini termasuk allowance sikit Semua lah. sudah masuk. Itu belum ada potongan KWS di musim itu. Untuk bulan pertama. Okey. 400 berapa? 61. 461 30 hari. Macam kita kalau kita bandingkan dengan kita punya mentality sekarang ni kan, Memang jauh beza kan. kau tu. Kau banyak pakai duit. Tapi I think back then the economy was actually running very good and mungkin barang-barang masa itu 1 sen, 5 sen kan, 50 sen gitu kan. Probably murah-murah juga. Tapi still kira average kan zaman itu, kira average lah. Kalau yang 400 asal lebih. kerja yang C11, C11 itu memang begitulah dia punya Average gaji. dia. Ini sewa bilik saya musim itu 100. Satu bilik kami kongsi 3 orang. Di Bandaran Berjaya lah. RM35 lah. Satu bilik, jadi 300 satu bilik. Oi, jadi satu orang 100. Main buyuk ini Cina. Jadi bayangkan saya punya gaji 461 tolak 100 kan. Ya, Tinggal lagi 200. Aduh. Wah. So Zaman bujang lapuk ini. Ya. macam mana lah, macam this is like a side question lah. Macam mana tuan kasih bahagi-bahagi lah yang remaining duit tu? Kau tengoklah dia macam mana sekarang. Saya pun tidak tahu macam
masa itu boleh survive juga lah. Ya, automatically. Ya. I think automatically you Sebab will. dulu makanan masih murah-murah kan, transport pun murah. Dapat lagi kirim kampung, jangan main-main. Ya betul-betul. Ada boleh lagi. tahan. Boleh tahan Dulu lah. Kalau sekarang 5.000 pun belum terkirim lagi kampung. Bayar lu Spotify, Unify, Netflix. semua lah kan. Ya. Terus tinggal lagi 4.000. Masih banyak masih nak kirim kampung. Benar lagi kirim lah. Masuk simpanan. Loan sana, loan sini, KWSP nak simpan. Kan? Tuan kita mau cerita yang apa ini KPD itu kan. Mungkin kita kasih shorten sedikit tapi kita mau masuk pergi KWSP tapi berapa lama bekerja dengan KPD Tuan? Okey, waktu saya di KPD, seperti apa yang saya nyatakan tadi itu, saya sudah aim untuk mau belajarkan. Okey. So sekarang lepas itu saya bermula sejak saya kerja di KPD, saya terus mulai belajar sendirilah. Baik. Okey, jadi oleh kerana saya tidak pernah masuk tingkatan 6, jadi niat mau belajar, jadi saya ambillah persendirian tingkatan 6 kan. Tingkatan 6. Jadi untuk makluman Kenny dan Ricardo, saya telah ambil peperiksaan tingkatan 6 sebanyak 5 kali. 5 tries. Percubaan 5 kali. Maksud dia wah, 1 tahun ada second intake ataupun 1 tahun satu? 1 kali 5 tahun. 5 tahun. Ya. Saya hanya berhenti 1 kali itu sebab adik saya musim itu dia ambil. So saya bagi pulang dia dan selepas itu baru saya ambil balik lah. So maksudnya daripada 84 itu saya start sudah ambil. 87. 85 saya berhenti sehingga 88. 89. 88 saya ambil. Jadi masa itu saya lulus lah 5 kali. Jadi saya ambil oleh kerana tidak pernah ambil kelas kan dan tidak mampu mau ambil kelas malam di Commercial College kan, Kinabalu Commercial College. Gaji 400 saja Pak, menyewa lagi kan. Mau bayar itu ini. So belajar sendirilah. Saya beli itu nota kan dulu ada tu yang Adobe Post gitu kan. Yes. Saya ambil nota dia saja. Belajar gitu. Kemudian itu selain daripada itu Kenny, Ricardo, saya juga tidak puas hati dengan itu, saya mohon juga di ITM. Mohon juga ITM musim itu. Jadi bayangkan kalau saya pikirkan 4 tahun, mungkin 9 kali saya mohon. Sebab 1 tahun itu 2 kali pengambilan kan. Panggilan pertama, kedua. Kemudian saya mohon yang full time, saya mohon juga yang part time. Tapi tidak dapat. Baru tahu kan betapa buruknya keputusan saya kan. Jadi that's the point. Sampai tidak kena terima Pak. Tapi saya bilang gagal ini saya mohon lagi balik. Tapi dalam masa yang sama tu saya kasih improve juga lah. Saya ambil single subject, dapat kepujian, saya punya BM. Lepas tu oleh kerana masa itu saya kerja dengan di bagian kerannya account. So saya ambil inisiatif untuk ambil itu knowledge lah untuk bookkeeping. Saya pergi kelas sendiri di Kinabalu Commercial College. Saya ambil itu kelas yang LCCI gitu. Ambil Commercial Industry kan. Jadi ambil yang bookkeeping. Sessuan saya lulus. Lepas tu saya ambil yang intermediate. Masa itu saya gagal lah. Tapi saya teruskan, saya tidak ambil lagi. Saya teruskan ambil saya punya tingkatan 6 lah. So lepas ini oleh kerana pengalaman saya, kemudian BM saya pun sudah okey, kemudian saya ada tu bookkeeping sudah, and then permohonan saya masuk ITM yang ke-9 lah tu kan. Diterima. Baru diterima. Itu pun yang luar kampus. Luar kampus lah. I see. Itu tahun 88. Januari 88 itu saya mohon untuk ITM, yaitulah. Jadi kemudian saya ambil juga STPM masa itu. So itu yang kali kelima lah. Kemudian itu Julai 88 saya diterima lah mula di ITM luar kampus. Luar kampus. Jadi Kenny, Ricardo ingat kata yang sekarang Bataras itu, sana lah KPD. Jadi dulu kami punya office sampai 415 saja. Ya betul. 415 saja. 415 saja. Jadi kami dulu. My late father punya masa dia begitu. 415 balik sudah ya. It's the office hours lah. Naik bus sampai KK, lepas itu tukar bus pergi sembulan. Untuk jadi, hadir kelas. Pergi kelas. Lepas itu makanlah sikit-sikit di sana kan. Lepas itu kami mulai kelas sampai jam 10 malam.
every day balik lagi. Lepas tu syukur juga kami ada 3 orang kawan baik ni. Jadi yang satu ni yang ada kereta ni dia balik ulang-alik pergi Kota Bedut lah. So cara dia kami sama saja subjek kami. Jadi kami menumpang dengan dia lah. Jadi dia on the way kan, kami tinggal di Likas. Dia kasih berhenti sana lah. Jadi okeylah transport sudah selesai kan. Tidak juga ujung bulan ini bil kau. Betul loh kan. Tidak pula saya pakai patut bagilah minyak kan. Tidak terpikir lah. Cari dia balik tuan. Tapi sebelum kita cari kita akan berehat. Kita berehat dulu. Kita mau cerita mendalam sikit dari segi KWSP. Saya banyak mau tanya ini dan kita ada kumpul-kumpul soalan juga. Kita akan berehat. Dan untuk kali ini podcast ini dibawakan kepada anda oleh Koperasi Keluarga Taising Lumbating Kota Belud Berhad, sebuah koperasi yang berteraskan kebersamaan, kemajuan dan kesejahteraan komuniti. Ya, dalam episod kali ini kami akan berkongsi isu-isu semasa yang berkaitan dengan KWSP, seperti perkhidmatan caruman KWSP untuk usahawan, pekerja sendiri atau siapa-siapa saja, kerana kami percaya akan kepentingan simpanan untuk hari tua yang kukuh demi kesejahteraan masa depan anda. Koperasi Keluarga Taising Lumbating bukan sekadar sebuah koperasi, tetapi juga akan rakan perniagaan dan keperluan harian anda. Kami juga menyediakan ataupun koperasi itu menyediakan stesen minyak untuk memastikan perjalanan anda lancar setiap hari, kedai runcit dengan pelbagai barangan keperluan harian pada harga berpatutan. Dan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Hai, saya Ahmad Sabah. Jangan lupa dengarkan Kinabalu Podcast nomor 1 di Sabah.